Arakan Salvation Armyr torfóttu Mog bagire héndilla hámla gorí Mog bagi ókkol maijjé de inor babote Mog bagi cenelor mazé dhoilla bodhoilla gorí ene héndilla ARSAr member 30 zon mari félaiye, 15 zon dóijje buli hoiyéne elan gorí de inor kessú hóbor loiyéne. Ar hás gorí ARSAr torfóttu officially héndilla fura Rohingya maa boin ókkolore Eid Mubarak diye. Aró ziba commander asé ibar torfóttu héndilla fura duniyar maincóre cúkuriya zanai de inor kessú hóbor loi. Bangladecor Doctor Yunusor torfóttu héndilla Rohingya maa boin ókkolore Bangladecor fúañti Eid Mubarak zanai de Rohingya zatire inor kessú hóbor loiyéne. Ar hás gorí Arkanor bútore héndilla Mog bagittú meeting ókkol gorí ene Mondur arammatta safety gorí rakíbolla kucíc gorí de inor kessú hóbor loi. Ar búsal zai ene Rengumor mazé héndilla 30,000or uore foijjonto góror de héndilla hono hában manúic ókkol luksan óiye de inor kessú hóbor loi onora sá dóri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mora dóra bái mugum bála asón, alhamdulillah bála asón, bála asón, bái sera ziyólle 4 mac 1 tarík 2025. Mora dóra bái hás gorí ene Arakan Salvation Armyr torfóttu héndilla 31 tarík, 29 taríke ziba hámla goijjé de asé, ibar mazé héndilla Mog ókkol bicí bicí mari félaiye de onora fúinno de asé, añára gotá hailla video bútore hoiyum. Ya Mog bagir torfóttu héndilla dui zon foijjonto moijjé, ekzon tulé de héndilla, aró héndilla só zon foijjonto gáli, ar zon hoó de héndilla 10 zon foijjonto moijjé, 15 zon foijjonto gáli, ar zon hoó de só zon moijjé, héndilla 20 zon foijjonto gáli buli hoiyéne héndilla Mog bagir newsor mazé Mog ókkole sóiyi hóbor no zane de nalla buli hoiyéne, ítara dhoilla bodhoilla kaháni loiyéne héndilla gorí tara lekíyene fura duniyare dahá de héndilla dahá zar. Aró sá dahá de ítarar torfóttu hoitó sá de héndilla Arakan Salvation Armyr ze member ókkol asé héndilla, ítara héndilla tokriban 30 zonor uore foijjonto mara giyé, 15 zon, 14 zon foijjonto, 15 zonor uore foijjonto manúic ókkol dóri dóijje buli hoiyéne Arakan Salvation Armyr manúic ókkol dóijje buli hoiyéne héndilla Mog bagir torfóttu héndilla elan gorí de héndilla dahá zar. Hakikote sailé Arakan Salvation Armyr torfóttu no uggwá manúic gáil no, no uggwá manúic no yó more. Añára musolmanor daitto óilde kafer ókkole Yahudir átor mazé dóra dibar agottún zetukkún nizor foran asé, etukkún kélai saibo, zodi no fare, zodi hoó de óile, tobe mane kiba dóra dile dibo de, kiyólla añára musolmanor kanun asé zetólla buli hoiyéne. Toi honótte kaferor átor mazé dóra dibolla ki no goribo, kucíc no goribo. Mora dóra bái hás gorí Mog bagiye dhoilla bodhoilla bahana diyéne Arkanor mazé arammatta héndilla mane ki gundogol tulíbolla ítara kucíc gorí de héndilla dahá zar. Kiyólla hoilé héndilla hono hában Arakan Salvation Armyr torfóttu héndilla operation solai baade héndilla hono hában 30 taríke héndilla Mog bagir torfóttu Mondur mazé héndilla Mog bagir héndilla zimmadar ókkol, Behamu hoilé hoó, Temu hoilé hoó, Buji hoilé hoó, Nemromu hoilé hoó. Toi hítara beggún héndilla añctho 10 zon foijjonto Mondur mazé hás gorí enar hono hában dol ói enar tara meetingor sáte hás gorí enar héndilla Mondur mazé ek lombor mazé zin border side zaga asé, Bangladec loi Borma loi zin border asé, inore sáf gorí bon gorí félaibo buli hoiyéne ítarar torfóttun elan goijjé. Dui lombor óilde ar héndilla zin mane ki Mog bagir sek ókkol asé, sekottú manúic ókkol aza gorí de hítarare furafuri mukammal bol mela fainok ba morot fainok sek goríbolla buli hoiyéne hítara héndilla order diye de héndilla dahá zar. Aró sá dahá de ítarar torfóttu hoó de héndilla zodi lamba sófor loi duro zodi táke, táka fore zodi hoó de óile ítarare hoó de héndilla zin farar zimmadar ókkol banai diye Rohingyar, ítarattún héndilla tókain zai loi enar mane ki oinno mikká sófor ói faribo, oinno mikká zai faribo. Ar hás gorí enar Mondur mazé héne lab óibo, sakka hoó de zaga hénar mazé meeting óiye de ére. Zin gáñthir dháke fara ókkol asé, fara hínor mazé no uggwá ARSAr, no uggwá RSO, no uggwá ARN Islamic Mas, ze hono uggwá partittú zodi hátiyar dóri manúic zodi uggwá zodi héndilla hono hában farar bútore zodi aiccé zodi hoó de óile, dorbador Mog bagire fouran zanaibolla buli hoiyéne Mog bagiye héndilla dómki der. Aró sá dahá de ossú zodi no zano, en zodi hoó de óile, zin gáñthir dháke fara ókkol asé, inottú zodi hámla goijjé, en zodi hoó de óile foroborti fara thiya, faraye furai di félaiyum, faijja thiyare yó mari félaiyum buli hoiyéne héndilla Mog bagir torfóttun meetingor sáte héndilla Rohingyar zin zimmadar ókkol asé, tarare dhakiyóre héndilla gorí hoó de héndilla dahá zar. Ar Rohingya só Mog bagi só héndilla fara fara zai héndilla elan gorí hoó de héndilla yó dahá zar. Mora dóra bái, ar sá dahá de hás gorí ene ehónor thaimor mazé Bangladec loi ene Borma loi ene ze border asé, border iba ítara allu luki gorí félai, pek gorí félai, mane ki manúic e kultú e kule zai no faribo, e kultú manúic e kule ai no faribo de, héndilla system gorí ene ítara ki gorí félai, mane ki bon gorí félai. Ar hás gorí border mazé héndilla military, Mog bagi ókkol bec gorí dibálla buli hoó, yá zodi 100 diye dile aró mane ki endilla 50 zon zodi tamba diya foribo. En hoiyéne mane ki aró security barai dibálla buli hoiyéne tarár torfóttun héndilla faisala goijjé hoó de endilla dahá zar. Baradar bái, na, hás gorí enar Bangladecor Doctor Yunuse fura Bangladecóre héndilla Eid Mubarak zanaiyé de re fúañti fúañti hás gorí enar Rohingya maa boinoré só héndilla muúntu samne loi na Doctor Yunuse héndilla hono hoban Rohingya maa boin ókkolore Arakanottún Bangladecór mazé aijja tokoriban 12 lakor uore foijjonto Rohingya ókkol aiyéne sahara loi de zaga hénor mazé Doctor Yunuse saité buli ene héndilla hono hoban refugee hoi faitto ar Rohingya hoi faitto, lekin no ho, ibar torfóttun héndilla Arakanottún héndilla meheman aiccé de, meheman inoró añárar fúañti héndilla beggúnore Eid Mubarak zana zok, e hoine Doctor Yunusor torfóttun héndilla Eid Mubarak diye de nanolla buli ene añárar Rohingyalla beci beci kúci. Kiyólla hoile ze koum, ze halotor mazé añárare Moge uggúa fiyara maitté zendilla báfito, insane héndilla fiyara uggúa maribálla, fiyara maijjé zendilla no báfe, héndilla gorí añárar Rohingya koum ókkolore maijjé. Naf doijjare lobo báca félaiye. Arakanot de Bormar ziín border side zaga asé, iínor rokto baade Rohingyar ki asé de asé. Maa boin ókkolore zulum gorí gorí, rape gorí gorí maijjé de. E halotor mazé honodin fura duniyaiye Rohingyare honodin héndilla samne loi enar, héndilla gorí honodin Eid Mubarak diye de nai, ar Rohingyare héndilla muúntu bukor mazé ozai loi enar, héndilla hono ekkán bálobaca, hono ekkán muhábbot ador dahái de héndilla nai. Lekin Doctor Yunusor torfóttu Bangladecór mazé aijja hono hoban Rohingya ókkolore Eid Mubarak zanai de nanolla buli ene añárar Rohingyar torfóttu beci beci cúkuriya, ar beci beci Doctor Yunusolla dua, ar hás gorí na Bangladecór ziín public ókkol asé, beggúnolla montri, government zedún asé, beggúnolla añárar dilottu, Rohingyar dilottu dua. Kiyólla buli hoile, hí báiye yarattú meeting giyé de héçe yó de, Romzanor agottún Bormar mazé foóñsai dibálla héndilla kucíc goríbo, yá yó de, ibar torfóttun yó de, hoódde de, aiyédde bosór Eid nizor maa boinor, maa bafor hobor ziyarot gorá fade héndilla gorí enar Eid gorí faribálla buli hoine, héndilla gorí Eid Mubarak diye de nanolla buli hoine beci beci cúkuriya. Ar hás gorí Bangladecór border loi enar, Arakanor border loi enar, zodi añára wafes zai faijjí zodi hoódde, Bormar Bangladecór border ekkán safety táibo de nanolla buli hoine, mane ki beci beci cúkuriya zanai de héndilla dahá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bormar mazé zibá héndilla hono hoban búsal ókkol giyé de asé, Mandalay mazé búsal giyé de asé, hás gorí enar Naypyidaw, Mandalay, Saigon, tinnán cóoror mazé búsal giyé de híbar mazé tokoriban héndilla beci manúic ókkol mori giyé de asé, héndilla hono hoban 1557 zon foijjonto manúic ókkol mori giyé, aró héndilla hono hoban 2418 zon foijjonto manúic ókkolore tuwai no fa, aró héndilla 1376 zon foijjonto manúic ókkol, 1376 zon foijjonto manúic ókkolore tuwai no fa, héndilla mane ki 2418 zon foijjonto manúic ókkol mane ki gail ói, át siri goi, théng siri goi, héndilla mane ki oñl siri goi, héndilla halotor mazé. Aró héndilla tokoriban hono hoban building gor ókkol total báñgi de héçe bútore 13,402 gán foijjonto building ókkol báñgi buli hoine héndilla military torfóttu elan goijjé. Aró sáte sáte hás gorí ene héndilla hono hoban 157 gán foijjonto kiyang ókkol báñgi giyói, héndilla musolmanor mosjid ókkol báñgi de tokoriban 52 gán foijjonto héndilla musolmanor héndilla mosjid ókkol báñgi giyói, aró héndilla 71 gán foijjonto bodda bodda zadi nai, bodda bodda Mog ókkole fuza goré de zadi asé de, usol usol gorí zadi tuille de, cói rongor, ín héndilla 72 gán, 71 gán foijjonto héndilla báñgi giyói, héndilla tokoriban 42 foijjonto rasta héndilla, 43 foijjonto rasta héndilla Bormar mazé bodda bodda road ókkol, bridge ókkol loi na bodda bodda ziín highway asé, iín héndilla hóraf ói giyói, báñgi suri ena nosto ói giyói. Te hás gorí enar hono hoban Naypyidaw, Saigon, hono hoban zaga híinor mazé búsal zonor duara beci háippe de nanolla buli, beci lorasora goijjé de nanolla buli, enar beci luksan óiye. Ar hás gorí enar manúic ínottún ehónor thaimor mazé dhoilla bodhoilla hána hái no farer, ar faní hái no farer, faní dhoilla bodhoilla faní uçer, faifottu faní zari diye fán gorí uçer, fottí zagattú faní uçí uçí ene héndilla borbad ói giyói, ar fanír kalar bodoli zargói, rong bodoli giyói, dhoilla bodhoilla óiye, ala maincé íntu zodi kessú faní estemal goijjé de, manúic íntu gala mani ói ene héndilla manúic ókkol beci duk fadde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, hás gorí enar iín óilde hákikote ki hobar ni? Arakanor mazé Rohingya maa boin ókkolore ze thaimor mazé military council e Mog bagi loi gíri dóri dóri ene muúntu sairó hátte gíri dóri morotfuain saiye, añárar Rohingya maa boin ókkol mazé háli gole ene zena goijjé. Allah taala beci din bordac gorí táikke, te Allah taalar hono hoban héndilla Bormar Naypyidaw mazé kiyólla laánot diyé de Musolman asé eçé, kintu Bormar Musolman iíne parliament seat táki baade añárar Rohingyalla buli hoiyé nar, honodin ekka bála borabor maitte diyó nái, bála borabor héndilla báippe diyó nái. Añárar Rohingyar seat ebbe na, Musolmanor seat nái, nái, noóile to 14 wán uore foijjonto Bormar bútore parliament or mazé seat asé. Honó uggwá héndilla Rohingyalla maitte de nái, tétolla buli hoiyé nar, Allah taala Bormar bútore héndilla Naypyidaw mazé ki óiye de, héndilla mane musibot ókkol foóñsai de. To baradar báin, hás gorí enar zin Musolman asé, tarálla dua goríba, tará añárálla dua no goillé, tará añára ekka no báfileyo, añára tarálla dua goratte ekkán, ki añára óilam de Muslim, añára ze dua goijjé dile, Allah taala dua kobul goríbo, take tará basi fariban. Baradar báin, aijja ar hóbor óilde dóro no fadile video beci beci gorí share goríba, ar hás gorí enar Arakan Salvation Army lla yó dua goríba. Arakan Salvation Army r commander zetará asé, ítara beggúnore héndilla cúndor bábe héndilla Eid Mubarak zanaiyé. Ar hás gorí na Arakan Salvation Army zin hono hawa héndilla army ókkol asé, beggúnore tíyai na fura Rohingya maa boin ókkolore zedún supporter ókkol asé, beggúnore Eid Mubarak zanaiyé. Ar hás gorí na Bormar bútore zedún maa boin asé, beggúnore Eid Mubarak zanaiyé. Te aijja ar hóbor óilde dóro no fadile video share goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.